Oh, bantu, bantu. Nah, ini dikit lagi numpuk. Mampus dia kalau. Ini, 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 bantu, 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 bantu. Mid lane, mid lane, mid lane, mid lane. Bantu, Cok. Bantu, Cok. Mati, Cok. Oi, tolong, oi. Cok, anjing, Cok. Bantu, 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 serang, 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 serang. Dak ngomong aku. Aduh. Salah, salah, salah. Salah. Oi, oi, oi. Jadilah. Kamu ni nak ke masjid apa dah ini? Peng, oi, ini, oi. Nah, ML. Peng, oi. Mantap, oi. Mati, oi, oi, oi. Anjing, mati. Ini maju, maju. Gus, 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 ngapo kau AFK itu? Tanggung jawab kau, asak rank kami turun. Jok, aku ni tanggung jawab eh, kalau rank kamu turun. Tapi kamu juga harus tanggung jawab kalau aku mau strike kau. Astagfirullahaladzim. Bener juga, Jok, omongan Agus itu. Oh iya, eh. Ayo, Jok, kita sholat, Jok. Gus, tunggu, Gus.